Kardom pini kado kawe news kilang kote tum lapen aku press atau kita ngomong kado kawe kardom. Netum kekesi ini press mate news alam kethan kecipari jelam bang lapurla. Ini tum ningkan karbianinkan kiminang kelipo. La sini tum ningkan bang ha karbi kurusat sing rumah mai seng pen. Nitum seng det pen tetap ningkan kiminang keli. Ningkan pen itu la kongcin anang itu karbia kepan karbi kapidu bom nim barim kirim bom atum karbi apan la arnam apan kecitimu keceng la lo kapang ceng silo netum kurusar pen kemang mate kurusar mai pen kemang ke la pohelo etum ka hang cingrum nang ala cingrum dia si cingmi nang po cingbi lo tang pe tuma khai tai tang dum po polam la chala dak pen nang klem bom sonon ning kan po an nang ke par lo mate ning kan po an nang klem pen si ning kan thok do bom lo la si churu nang ji konsela sor phanta mate non ki kan dia lo pen nang pangrung bidul lo teman mu cingrum long lo suri chot kali lak aporte tum kurusar tum kom do ini parlo nasi nona bang netum bangso non presmit along kurusar mai pen kurusar tuman ka chuning ri bang ke la pohelo nona bang ke tum ka chingrum long lo la pen am so se ka chingrum dia phasta me arna phan akhir jume cho hanang ji la senon ning kan ki miarni adap mahang mohung chingmur et pen ke pang thit et pen bong chin kurusar tum an ke bong chin hema bong chin kala bangso nang pabara la bangso bong chin anam chiku hur tha pusi chuning ri lo athemai tum ning kan bang phang bang chora phan da bong chin long si tum arnam dolo hemang tar ko an ma ke du tala so bong chin si dolo hem phum mukrang pira sinja pen chen law arnam tharuta bangso bong chin long si dolo la si anu tin akuru sar tum ta chepang khir epen la bong chin arnam chi putha pusi ni tum non press mit ke dolo mate ke chuning ri lo hala bangso ke pat tam ji ta kuru sar tum si chini lo ning kan bang phang bang chor ke du ke dam pen ke klem ke dam kan du ka we ok pran kan du ka we la ta tum kuru sar tum si chini lo la si ne tum kuru sar mai pen ke chuni ri ke la lo la pen se aku ne tum pen ta dak ne tum komiti ke do tum ta ne tum ta bong chin anam tudun po ne tum ta bang sirket mate bang sirket Krenar ket mate la puson si cetong po ake ong ke cetong telo tum hawara mai tum han pan si cet hapo la sini tum mang tal bang so dap bong chin anam pu po apor ke sirket nang kli do te tum anam hai cho hang po ning kan wang thak wang chor karbi karkli ka video atum phan ki rai ke kom po nang po ning isi po alam la pan sini tum ka patam po ning kung ke thom kli la puson ke patam dam doji lamang nasi la ke netum kurusar mai daga tinggi pensi patam ipo nasi kadok kawe karbi ang longpan ang tan itu anak karbi kurusar tum sitame ningkan bang thawang chor rong siru isi halada ke do rong sor rong sar tum sitame ke patam ra kadok kawe di ok e pran ke me pen cheng lok ke klen ke dam ke mi pan cheng lok dan long ri long pat ke long dia pan pen cheng lok la patam pon ra nang tumla ningkan kimia ni kan dia ningkan kimia ni bangke nang tum do ka beta arnam pan hai bongchin hemang tar bongchin ke pabara tar dom thapusi ke tum bangke busara mai hin neli mai fu neli hamching teron mate pongsi bot o machi teron pongsi tu su se tha basi na tum hanchuni rilo bongchin anam pu web ha adon tinta mate kurusar tinta kicu paprang prera kijun paprang prera la bongchin anam chipu dat aphile chota me jun tame kicu ke jonang ko ki jonang ko si tame anam aphanamai anam aphana hai ti dat ane choju don puchire bangke kurusar mai neli mai fo hin pen akula dakati tong ne tum la kurusar mai long ke doan bidyasar pencenglok kongchun bang pencenglok la pen kando kawe a member teman tala sonsi ningma thalo te kado we kurusar teman chumuri la asen nang tum arnam a hai che hang red tha kan ki mer ni ke pusit
nili hinpek cho dom lu la chi nili lam the ta lan chi tom kong ado karbi kurusar chinglo mai pen niritum isia mai do isi nitum ning kachechap thin kachechap tang ning isi nim isi nitum ke do tum an reng dok reng ni ji la ning kan siang bong bur prem suri pen ke jok ji aphan nitum ke cheng sia bang ke nitum ke sia phan bong china nam ki pualong pen niritum patam bon to hinia bang ke karbi akhai ning isi na pen karbi akhai an reng dok reng ni ke do ji aphan karbi akhai kai keta eklai vet kaching ri ji aphan si niritum hinia bang ke halada tempu songsari chu men pu the kang tang la pen ifu inglong kiri than chili pen chenglok la karbiang long ni hang ni jang ni rep ni tu long ke doan ang kan pi chekluar ni ke le am tomon tu mi me lang ke tang adim am arna ma phan men mun chi par ju ko je karbi akhai panta nim isi ning isi nang pa do ji aphan tempu nang hil ju me nang pidun bek nang ji pusi ni tum kurusar tum pen parbong anam kupon po la pen isia bang ke ni tum akar i la ke chini lo ke dam tang mantu ne pen ta me kar nang tang lo ta me kai ta long ri nang ji long pat nang ji khei reng nang ji jutang reng nang ji nim reng nang ji la pen ke thek nang ji re nang ji pa ka ji e bang ke mantu ta do lo la pe li tu ma si do ra brab lo apo si ni tu bang ke peneng pen bang ke kar bia khei long ri kang thim neng pilong pitha wa bang si ni tu bang ke ar nam lo ke phak ko madu le nang chingki dam no ha an ke ni tu ke to ke lang ave ku sar tum pe na sia men ta ni tu ke la pusi kuruang thun ta sinang ri cho ni tu ke to ke lang ave tum pe na ko si ni tu ke the ke ding ri cho phan ke ti tu chingki am tek thelo apo si ar nam pe na ning ar nam pe na kang hon hem phu mukrang pira sinja kang hon ang thek ningkan kep pusitame ningkan kre phok pusitame ni tu kapat chun ajak kong ki ar nam long si hang po je ke dam tang ningkan phong bong ang thek chelong karbi kurusar chinglo mai pe na bang ke je ani si la an la kan mu nang pa chinglum tha suri sira pharoi se kep kurusar me bong chana ki to wa sai ki thapu anam long ke chu han 2018 an kan mate suri ni ra ke na ke ban kan te la an hang bong pe non pe den kan bang karbi aron bari mam mu chinglum mai ki nang long lo la ke ni tu ma ke mang chun ke ko da si nona bang ke hempe ka phasi long ri ki ke long dia phan la pe karbi khe non ka ching hon thek long bong lo ka ching hon ka cherap la pen kunama ke chok ke kunama ke le le din non ka chima tha chi ni bong la si an so se ni tu ma ke man ke pe long lok dia phan ba ni tum ni pen ba nom thang thang a chek lo ni phai si pen ba ke kon na ma bong chi anam ki kujia din an da ni te la song si kon bom po chun che tik long le tik a ba ke tirim la pen ana ma phan che pa kon ver po je la so ba le ti le phan pa do pa si ni le ni kon po la pen adim apor kachitik la pen kachu phapon bang la puhilo kar biara doan la da bas ten long na chetong na por ave positame di furong sopi long na chetong na por ave postame methang arong along setame ning thir at pen jingnu sing thiat pen pendeng support ing thir jil pen ching thang hor kang tang bong china long thai pen lang thai pen bong china na sinang po la pen ke nilitum adim dirim tara pani tum chipar jupo la pen a philo bete por phai sir kep lo batang te ditum bong china na ani kan bang asana thak ni tum di furong sopi along bong china na pon po ta si niliri hong ni pe nim ka ching hot hemang ta dinang ta chor pi chu pi yo phan thiria phan ka chor pi ber adon dang rap suri do ana phan niliri hong ni pen chuning di glo labang so abong china nam si ko long ke sum si so karbi karli ka pi yo ara do anta nang chito dun po nang chingri dun po la pen nang chingrum dun po pusini ni na to phan chuning di glo la pen la so bong china nam si ko long bidi sore nang pidun po pusi nang thana mum pon po pusini na to ka do ka we sum si so karbi karli ka pi yo ni hani jang ni ra mi tur ke do an sum si so karbi atuma phanta ning che lo la si pini pharang ke amai ni tum cho pha pon no la pen ka cho pha teng pen pini karbi khay phan kiri ki sangi birta atum da pharang ke tum wang lo ninga klong pen churo lo news pass aphan pustame ba karbi hit live aphan karbi live la pen karbi long ria birta karbi ang long live la pen KN news ko la da ma che tong nun pharang ke bitum pastame ninga klong pen hem pu mukrang kira sinja anam pharu a hil chume hang pila je alang nitum la pona ning karjang la pon khai ka ching hon la pen ni tum pharang ke mai ke pha pen na che tong the pot suri ka churu la pa ka dom se ke lo pen ni tum pini pharang ke mai ke pha da lan cholo
ningarong lo KKCA ni tum hawar mai aja seta bidi sarakang hon na pen KKCA arat akang hon aron barin kacing hon akang hon pesini tum peneng ke hawar mai ni tum haroi sira thongkep rahinian ke hawar mai senglong non kulunia long ni tum cingki citan pon long lo langhin long kami pamu heta cingkian lo so taksi harong hat boksong kowe bi lason je pena anadim dolang ni tum be cingki bom lo non ke ba jilang lo ma ni tum KKCA member det pen tutame ba KKCA klembang kudet pen ni tum det labang ke ni tum KKCA la ID non en bom lo labang surik ke babang le long ba cetai long ni tum kacing rumah ni kamera ba lo ke lang kon itu sini tum KKCA tu ni dah si palang tiap mai ke paban ke just met pet dong cina nam tu dia lampu taksi palang tiap mai bang apon